Cahaya di tukang plastik ya. Hanya lurat belah. Ini si Acing mau naonnya? Wah kanan nih minta. Coba ini jelas ya. Mau balik wae ah. Cil. Ayo deh, ayo non. Siapa kan ini baik deh, tadi tangan ku aing. Ayo non nih, ini segala penting nih. Duh, gawat Cil, Mas Boy. Kenapa nih Mas Boy, kenapa? Duh, Cil, Mas Boy gering. Ah, sing bener bentar sehat-sehat baik. Arisia, aing bejaan. Kepercayaan. Eka itu mah, aing eka itu deh. Aduh, keur mah teu boga duit. Motor bensinan kumanya. Aing menang bungkusan euy. Ih, aya barudak mah euy. Kemudian ah. Siapa naon nih dak? Sing penting-penting teh ngobrol. Iya, si Acil. Bejaan ku aing lagi gering, Mas Boy. Aduh, pusing iya. Kumanya. Pak, mau naon deh eta? Mau dahareun tadi menang. Yang Acil atuh, yang bawaan ka Mas Boy, gering kapan? Iya tuh ah, aing sakit teh garing nu gering teh. Lah, nunya. Iyalah, nanti pula. Yuk, ke Mas Boy yuk. Heeh. Kawin nyusul kanari. Jam seberapa? Kayak pas maghrib lah. Maghrib kayak aing balik kelanya. Yang satunya, aing balik kela. Oke, bejaan di sana. Loh, kira-kira naon ya? Aing penasaran. Buka lah. Lah, daripada aing penasaran. Tuh, sini sebelah. Burung kan. Brengsek kata budak. Ngagawean aing. Boleh dok siapa aing, ha? Bangsat.